Ayah Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, oi, anak tak ada heran nah. Ente tutup mata, anak tentu jalan. Marilah meme, oi mari sayang, ikutlah anak, meme jangan bimbang. Oh. Ada nyambung di atas. Anak-anak nih, budak-budak nih, budak-budak kecil nih. Ayo, tak ada lah. Ayah Susanti. Nyambung akan-akan di atas. Lari siang kelihatan puasa, batal lah. Kada ingat, kada bapak. Tapi pas ingat di panangahan, cabut. Jangan ditarusakan. Alang-alang lagi dah sedikit lagi jarang anak awak. Nang sedikit itu maulah rusak puasa. Masuk ke acara yang keempat, yaitu acara inti yang sudah kita tunggu-tunggu, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Tuan Guru kita, Guru Muhammad Yanur dari Keluar. Waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Syukur alhamdulillah, pada siang menjelang sore hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di dalam masjid yang mulia ini untuk bersama-sama tarhib Ramadan, menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan rahimakumullah. Sebelum ulun meneruskan tausiah, ulun mohon maaf yang sedalam-dalamnya atas keterlambatan ulun datang ke tempat ini dikarenakan macet nang luar biasa. Di pasar Sudi mampir itu tadi macet benar. Nah makanya ulun kada kawa capat karena mobil. Jadi doakan mudahan ulun kawa nukar helikopter. Nah, sekira-kira bila acara itu dimanapun nyaman menyasah. Tinggal mikirkan turunnya aja lagi di mana. Bila kada kawa turun betali ya lagi turun. Nah itu, okay. Jadi ulun minta rela benar terlambat datang. Nah hadirin sekalian rahimakumullah. Allah menjadikan 1 tahun ada 12 bulan, dan Allah pilih 1 bulan yang menjadi sayyidus syuhur, pimpinannya segala bulan-bulan, yakni syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah sebuah bulan yang dinisbatkan penamaannya itu dengan musim yang terjadi pada saat itu. Ramadan itu diambil daripada kata ramdo, artinya panas. Karena di tanah Arab itu bila bulan Ramadan pasti musim panas. Sya'ban ini perpindahan antara musim dingin dengan musim panas.
Pas di Ramadan itu sudah mulai awal-awal panas, karena musim haji lawan bulan Muharram itu puncaknya panas. Karena Ramadan ini datangnya selalu bertepatan dengan musim panas, maka penamaannya disebutlah dengan Ramadan. Tapi ada ulama memberikan makna di balik penamaan Ramadan itu, artinya Ramadan artinya Ramadanud Dzunub, bulan di mana Allah membakar segala dosa-dosa umat Nabi Muhammad SAW. Jadi Ramadan ini menjadi bulan pembakaran dosa-dosa. 11 bulan sudah kita berdosa lawan Tuhan nih. Nah, sabulanan ini membakar dosa-dosa itu, menyikat sampai habis. Jadi makanya kita ini mempersiapkan diri jauh-jauh hari menghadapi Ramadan dengan tujuan bila Ramadan datang maka kita bujur-bujur jadi hamba nang dibarasihi akan Tuhan daripada dosa. Keluar kita daripada Ramadan, kita jadi manusia yang terlepas daripada pikulan-pikulan dosa itu tadi. Sehingga pantas waktu malam Idul Fitri itu kita mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menang, berhasil. Kenapa berhasil? Dosa kita habis. Berhasil kita meredam hawa nafsu kita. Itu dengan adanya bulan suci Ramadan. Kada dapang manusia tu nang kada berdosa lah, kecuali Nabi dan Rasul. Itu pengecualian. Lain pada Nabi dan Rasul, barataan bisa berbuat dosa. Angkat tangan nang kada ada berdosa. Ada yang berani menyatakan dirinya kada berdosa di sini selain kakanakan, maksudnya kakanakan tuh nyatai belum taklif laginya, belum ada kena hukum halal haram, pahala dosa belum ada. Angkat tangan yang sudah akil balik kada suah berbuat dosa. Angkat tangan yang hari ini kada ada berbuat dosa. Ulun aja banyak dosa. Nah, nyatanya dosa di jalan hulu mata liar, kada dilihat barangnya bagus, dilihat pulang mata berdosahan bapak, kada kawai sarabanya hudani ini. Makanya nih zaman fitnah nih kemana-mana kita berjalan dosa aja banyak tagawi. Nah, makanya bibiniannya paham-paham lawan kami. Nah, kami ini jadi lalakian kada kawa diumpan nih, amun buhan pian balahai terus pakaian kayak apa kami kada taguda. Nah, makanya tuh pian paham-paham lah lawan kami kayak itu. Nah, salah satu cara sekira-kira kami ini bisa menjaga mata kami jangan terlalu liar, izinakan kami kawin lagi. Inya bila orang banyak bisi bini itu pelihatannya mulai terjaga. Itu karena bilanya hendak melihat nang kene biniku nang nomor sanu gin harap paling ini kada jadinya. Nah, makanya penjagaan nih. Nya bini seikong misalnya mata masih liar, nah tambahi lagi bininya. Nah, jadi mohon benar kepada ibu-ibu nah hadir baik yang di bawah maupun di atas, kepada suami-suaminya izinkanlah untuk kawin lagi. Ibu-ibu setuju? Kadele Mbah menggini kami menjaga mata bu maka mata ini bila sudah melihat turun ke hati, kegandangan, keingatan, maka namanya imannya kada kuat bisa turun ke kemaluan. Itu nam bahayanya. Nah, makanya menjaga akan nang ini nah penting benar kayak itu. Jadi bantulah kami, saling bantu membantu. Jadi pian salamat kami pun selamat. Ya, mudahan terbuka hati na mau ngawinakan laki. Aminakan bang bo. Oh kada kah? Tapi lamun guru babini banyak mendukung aja kalau lah. Guru babini banyak mendukung aja kalau. Nah,
Kalau bibinian menjawab guru babini banyak kada didukung, itu pertanda bibinian itu memiliki cemburu yang kelewatan. Cemburu itu boleh boy, tapi kalau kelewatan kada boleh. Kada boleh itu. Bukti bibinian itu cemburu kelewatan, laki orang nang babini banyak inya nang sarik. Ayo coba pian pikirkan. Andaikan laki pian nang kawin pian cemburu wajar. Tapi ini laki orang nang kawin, kenapa pian sarik? Apalagi tuan guru nah hendak kawin banyak. Loh, tuan guru itu kawin banyak bagus demi mencetak generasi-generasi hebat. Karena kita yakin tuan guru itu kan orang berilmu. Kada mungkin maulah anak sing kujak-kujak aja. Pasti ada nang dibaca, ada adabnya. Jadi tuan guru nih disuruh aja bagus babini banyak. Nah makanya tuh mun guru hendak babini banyak harus didukung. Jangan sarik pian. Ini tuan guru babini banyak sarik laki pian sudah kada kau mengamalkan guru barang. Nah itu orang. Lah setuju aja kah guru babini banyak? Setuju guru babini banyak? Guru lain laki pian. Setuju guru babini banyak? Nah yalah, ini bukti manusia-manusia yang cemburu kelewatan. Nang kawin guru nang sarik inya. Ada masuk lalu nah itu. Pian itu boy harus bisa memikirkan sesuatu yang halal pasti mendatangkan berkah. Sesuatu yang halal pasti tidak akan membawa mudarat. Itu tanamkan dalam keyakinan pian. Orang babini banyak itu halal. Kenapa anda mempermasalahkan? Sedangkan orang yang selingkuh, orang yang pacaran tuh sing banyakan tampil lagi wani blak-blakan di tengah umum. Pacaran, selingkuh, kumpul kebo. Kenapa anda tidak mempermasalahkan? Anda mempermasalahkan orang poligami. Anda siapa? Anda bisa memikirkan ini sesuatu yang halal. Kenapa anda permasalahkan? Ayyatuhal muslimat, ayo pikirakan bujur-bujur, pikirakan bujur-bujur. Apalagi orang tuh mampu, ilmunya ada, duitnya ada, disuruh kawin banyak. Sudah sadar ibu-ibu? Sudah sadar? Yang ingin kita tanamkan tuh cuma satu, anda jangan mempermasalahkan kehalalannya. Kalaupun pian tatamu ada orang berpoligami, maka pian dukung, jangan disambati. Ini disambati, apalagi guru nang berpoligami disambati ketulahan pian, nyambati sidin ketulahan. Pian menebak ulun babini berapa bu? Ibu bisa menebak ulun bisi bini berapa? Berapa bu? Satu yang ketahuan. Ibu mengira ulun babini berapa bu? 3, bagus. Ya Allah, dah kembali ke pembahasan karena diprotes orang kisah babini aja terus dibahas. Kembali ke pembahasan Ramadan. Jadi Ramadan merupakan bulan di mana Allah membakar dosa-dosa kita. Banyak kita begawi dosa, hari-hari banyak dosa. Tapi ketika datangnya Ramadan, di sini kesempatan emas untuk kita. Allah membukakan pintu selebar-lebarnya untuk kita menghapus dosa-dosa kita. Nah, makanya persiapan yang paling penting menghadapi Ramadan itu persiapkan hati pian bujur-bujur untuk menghadap kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Bujur-bujur waktu itu pian gunakan, mau siangnya mau malamnya di Ramadan pian gunakan sebaik-baiknya untuk mendekat kepada Allah. Karena Ramadan bulan keberkahan, Ramadan bulan kebaikan, Ramadanu zamanul barakati, Ramadanu zamanul hasanati. Ramadan bulan keberkahan, banyak berkahnya Ramadan. Salah satu contoh berkah Ramadan itulah
Allah sengaja membanyakiakan rajaki hamba-hambanya di Ramadan ketimbang bulan lain. Coba aja pian rasakan, Ramadan itu bila inya masuk mulai malam pertama Ramadan sampai paampihan Ramadan, pian akan merasakan Allah memanjakan pian dengan rizki-rizkinya yang banyak. Ujar arwah Nini Bahari, ikam tuhai aja bila hendak malihati perbedaan Ramadan lawan bulan lain, imbah hari raya ikam merasa dasar beneran rahatan Ramadan, makanan nyaman, wadai nyaman, banyu nyaman, saraba nyaman, duit nyaman. Pas imbah hari raya asa kehilangan. Apabila Ramadan tuh lo orang berbagi macam-macam, ada nama Atari BHS ke rumah, iyalah tapihnya BHS orang Atari. Orang kada purun jar antari tuan guru wadimor BHS antari orang, padahal guru kada menyariki kada memberi wadimor ya lah, tapi nama memberi jar asa kada purun guru aja BHS nih aja yang paling murah. Julun berapa harganya? 1,5 juta aja paling murah. Bagus aja orang mungkawan harga tengah 2 juta bang. Atari orang BHS ke rumah, atari orang makanan nyaman-nyaman, atari orang wadai lumpur surga, wadai sari India, wadai sari muha. Ada bo sari muha bo, sari muka, macam-macam wadai, macam-macam diadakan di bulan Ramadan. Amunnya ulun tuh lah biasanya di Ramadan ulun lawan mama tuh model kayak kakanak betagih. Bila mau ulun ke wadah mama, ulahakan pang mak wadai patah. Tahu lah bu wadai patah bu? Wadai patah versi mama tuh ditata-tatak sidin, karena dikuahi pakai satrop. Wadai apa tak? Pokoknya wadai patah karena lama. Bila diangkat patah. Tak kadang-kadang ulun minta ulahakan guguduh bekunyong. Guguduh bekunyong. Jadi guguduh itu kan pakai gelapung nang basah-basah kayak wadai kalambun ke orang menyambet gitu. Guguduhnya imbah tuh kan ditata-tata kayak pisang ijo tuh bu, kayak pisang ijo itu ditata-tatak oleh mama, dikuahi satrop. Ulun ketujuh bila Ramadan kayak itu. Dan di bulan lain mama kada mau ulahakan, Ramadan hanya harta ulah. Kan jadi taganal rezeki di Ramadan kayak itu nah. Perasaan tuh luar biasa bila di Ramadan. Duit di mana-mana datangnya. Pas mulai imbah hari raya, ya Allah, merasa bener rezeki itu kayak disintak. Rezeki kayak ditarik oleh Allah. Ini salah satu keberkahan bulan Ramadan. Ramadanuz zamanul hasanati. Ramadan itu zamannya kebaikan-kebaikan. Satu kebaikan lipat gandanya sampai 70, bahkan 700, bahkan berganda-ganda tanpa kita ketahui hitungannya. Wabil khusus ibadah puasa kita. Ibadah puasa kita itu pahalanya kada ada nang tahunya kecuali Allah. As-saumu li wa ana ajzibih. Puasa itu karena aku ya Tuhan, maka aku yang mengganjar membalas pahala tersebut. Sampai malaikat pun kada tahu berapa kalkulasi pahalanya, hanya Allah yang mengetahui pahala puasa kita tersebut. Itu di Ramadan andakannya bulan kebaikan-kebaikan. Makanya di Ramadan tuh bagus pian bababarian tuh bagus. Bababarian nah katujuh bababarian umanya adul ma antara umanya samlan. Kena esok umanya samlan ma'atari umanya adul. Bababarian nih hari ini umanya adul memberi bingka kacong lawan umanya samlan. Esok umanya samlan mau ulahakan wadai 2 kali sakit memberi umanya adul. Tahu aja lah wadai 2 kali sakit. Dadar gulung, imbah di dadar hanya digulung 2 kali sakit udah jatuh tertimpa tangga. Wadai 2 kali sakit ngarannya imbah di dadar lo hanya digulung. Orang maulah nang kulitnya tahu di dadar set di dadar kayak itu hanya digulung dilipat pulang ujungnya sakitnya wadai 2 kali sakit dadar gulung macam-macam bahari ngaran wadai susunduk lawang ada juga biar nambah panjang tuh di susunduk lawang
pupudak ke orang menyambat tak? Pupudak sesunduk lawang kami di Kaluwa nyambat. Ini Ramadan. Nah makanya sediakan hati kita menghadapi Ramadan. Jangan sampai Ramadan berlalu begitu saja, hilang Ramadan tanpa ada hasil yang kita dapatkan. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Makanya mudahan nah hadir tabligh akbar nih menyambut datangnya Ramadan. Di Ramadan kena sabulanan penuh Allah berikan kemampuan untuk memperbanyak ibadah kepadanya. Gunakan bujur-bujur, wabil khusus puasanya dijaga. Jangan sampai tagawina membatalkan puasa. Makan basing haja, minum basing haja, baroko basing haja, bajima basing haja, muntah basing haja. Bila disambat basing haja berarti mun kada sengaja kada bapak. Makan kada ingat rajaki. Nah, 2 bungkus menguhup Indomie. Oh, Jusiden jam 11 arek puasaan ja kawan. Iya kah aja. Rajaki kada ingat, mengkawah hari-hari kada ingat. Minum kada ingat kada bapak. Atau misalnya kada basing haja pas parahatan hujan deras pian bersepeda motor, tahu-tahu rahatan bersepeda motor menguap, kada basing haja toh, kada ingat pada hari hujan, kada sadar lagi pada hari hujan menguap, muntung tabuka banyu hujan masuk karakungan, pian rahat puasa batal lah, kada ingat. Rajaki itu ngarannya rajaki. Amun tamakan dabu batal lah bo. Tamakan dabu pian misalnya di jalan berdebu benar, tahu-tahu perasaan pian debu itu tabuat dalam muntung pian, batal apa kada? Gubar bahasa Arabnya dabu. Tataguk dabu batal apa kada? Batal apa kada? Bujur-bujur nah. Tataguk dabu batal apa kada? Batal apa kada? Kada. Tataguk dabu kada batal. Managuk angin bang, walau basing haja managuk angin, pian bermobil pickup atau pian pakai mobil CRP atau HRP yang pembukaan atasnya itu, pian berdiri benganga montong kayak upin ipin dah di sepeda motor atau tok dalang bengangaan gitu. Managuk angin batal apa kada? Batal apa kada? Batal apa kada? Makan angin kada batal. Kada batal, biar basing haja. Oh, ambil bermobil sekira-kira meriga jar, meriga angin. Kada batal. Menaguk angin kada batal. Bubung ulen hakon. Upin ipin bener ya nang itu berbuat di sepeda motor tok dalang. Ya lah kakak-kakak. Upin ipin waktu 4 tok dalang. Ya kada? Anak-anak nih nonton Upin Ipin. Bagus nonton Upin Ipin nih kan pada nonton SpongeBob. SpongeBob itu banyak kelakuannya nah aneh-aneh. Tuan Krab ya. Halo Tuan Krab. Patrick SpongeBob. Bagus nonton Upin Ipin pian. Karena rame Upin Ipin tuh ada nasihatnya sedikit, walaupun ada aja nakal-nakalnya, tapi banyak nasihatnya Upin Ipin tuh. Lawan orang tuanya kayak apa, banyak nasihatnya. Hanya bermainan ayah sesanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata, uang dan ringgit oi anak tak ada heran nah. Ente tutup mata anak tentu jalan oi. Upin Ipin, marilah meme oi mari sayang, ikutlah anak meme jangan bimbang. Ada nyambung di atas. Anak-anak nih, budak-budak kecil nih. Ayo, tak ada lah. Ayah Susanti. Nyambung akan-akan di atas. Ya Allah.
Jaga puasa bujur-bujur, bajima basing haja jangan. Nah, mun kada ingat, ada bapak nyalaki kada ingat, nyembini kada ingat. Rezeki orang hanyaran kawin, nang kayak tukang liput acara nih, mana manusianya nih? Si Majid nih pengantin hanyar nikah. Itu tuh orang pengantin hanyar nih pas kada ingat berdua, nyalaki kada ingat, nyembini kada ingat, berhubungan badan hari siang kelihatan puasa batal lah, kada ingat, kada apa-apa. Tapi pas ingat di panangahan cabut, jangan ditarusakan, alang-alang lagi sedikit lagi jarang anak awak nang sedikit itu maulah rusak puasa. Sedikit lagi jar pian tarusakan, konsekuensinya puasa pian batal, wajib bertahan sampai waktu berbuka layaknya orang puasa. Habis itu setelah lebaran wajib mengqadha nang batal itu tadi 1 hari, tambahannya bayar kafarat, bayar denda, bayar tabusan, memerdekakan budak. Mun kadada budak, alternatif nomor 2 puasa 2 bulan berturut-turut. Sebulan aja kalaburan hendak 2 bulan mungkinnya bisa hancur tengah jalan gitu. 2 bulan ya para Ramadan aja sebulan dan udah rakai, makin 2 bulan makinnya. Nah makanya lalaki anai lan bibinian yang sudah berumah tangga, ayo siang-siang tuh jauh-jauh hajawan pasangan. Bini di kamar sorang di luar, bini di luar sorang ke kamar, kayak orang bakal itu bang. Kayaknya malam hanyar bersatu, malam boleh aja, siang nang kada boleh, malam halal. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dihalalkan bagi kalian berhubungan hari malam bulan Ramadan, halal. Hunna libasul lakum, bini itu pakaian kalian, wa antum libasul lahun, dan kalian wahai lelaki pakaian bini. Artinya bini butuh laki, laki butuh bini, sama pada membutuhkan. Ulun bahasa Indonesia lah, ada bahasa Banjar kadang gitu. Nah otak nih kemana? Ada kawan juga tak dengar kayak itu udah muntah basing haja batal, amunnya penyakit kada apa-apa. Penyakit sidin asam lambung naik muntah sidin kada apa-apa, karena itu penyakit. Amunnya basing haja batal, rakungan dikucek-kucek ya muak batal. Bapak gigilaan kayak itu. Atau tahi sapi dicangangi, cangang meteh tahi sapi. Kia apalah tahi sapi ini lamun disumap buat dalam itu dibayangkan sampai muak bungol, kurang gawian lalu manusia itu. Jangan dibayangkan boy untuk kisah hubungan orang itu ada manusia hakon kayak itu bungol benar. Istimna batal juga. Apa istimna? Menuntut banyu mani keluar dengan cara apapun batal. Nah, imbah itu memasukkan sesuatu ke dalam rongga nang tabuka. Nah, parongga nang tabuka tuh talinga, hidung, muntung, tenggorokan sini batasnya. Amun sekadar mengucup aja kada batal lah, makruh baku kucup. Misal kita memingkuti kunci misalnya, atau mengikuti apa, dikucup-kucup di muntung lagi puasa. Ada apa? Misal mengucup aja nih, ada apa itu? Atau marasai makanan, ada apa? Marasai makanan. Pian berjualan nih, berjualan di Ramadan, jualan kuah, jualan wadai. Itu diculit sambil, nah rasai. Pas sejauh yahnya gini, hanya luak, cuh. Jangan ditaguk. Ibah marasai nyamannya ya taguk aja betul. Kenapa? Maka mun menaguk batal karena banyu liur tak campur dengan rasa. Managuk liur itu hukum asalnya kada batal, asal liurnya itu murni, tidak bercampur dengan apa-apa.
banyu liur kita na ada nih murni ngarannya kada batal mun kita tagok, tapi lamun bercampur dengan rasa jadinya batal. Gara-gara liur kita tak campur lawan gula batu rasanya jadi manis, tagok batal apa kada? Batal, karena liurnya kada murni. Sama merasai makanan tadi pas sudah jar pian tagok batal jadinya. Atau liurnya itu lain liur saurang batal juga, liur urang pian tagok pian jangan membayangkan aneh-aneh kayak apa gerang guru aja liur urang taka saurang banganga leh cuh rudahi urang kayak itu terlalu itu nang mungkin bisa terjadi liur urang taka saurang itu dua laki bini ampun maaf hari siang bakucupan iyalah tuh liur bini taka laki, liur laki taka bini, makanya jangan pindah hendak mudi-mudi hari siang puasa Ramadan tuh. Nah ba'rit hadangi malam sabar dulu sabar asa kada sabar juga pas bukaan tuh sadang aja dah. Bolehlah Allahumma laka sumtunya pakai ituan bolehlah, boleh ada sahabat Nabi yang menggawi itu. Jadi sidin buka puasa makan kada minum kada langsung itu langsung dua laki bini. Jadi pas sudah nang berbunyi nang selamat berbuka puasa untuk wilayah Banjarmasin dan sekitarnya adzan orang langsung lagi nah bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana bakayo lagi jukung tadi boleh tapi ulun kada menyarankan pang hari-hari mun kawa tuh sebulan sekali barang itu asa ada tak malakan ulun rajin ke itu sebulan tuh sekali barang ya lo biasanya hari-hari buka pakai korma pakai banyu. Nah ada nih sekali barang hari apakah di mana nang kikira nang itu tuh parahatan liwar memuncak. Nah hari itu jangan dibayangkan bang nang bujang bersabar jelah sabar enggak ya Allah ya Rabbana. Contoh memasukkan sesuatu ke dalam rongga nang tabuka banyu dibuat ke dalam luang talinga. Nah makanya di sini ulama mengatur mandi di siang Ramadan perlu kehati-hatian. Saran ulun kepada pian bila mandi di siang hari Ramadan jangan bakubui kepala. Tujuannya untuk apa? Menjaga kaluko parahatan bakubui kepala pas pian mengubui banyu tabuat di talinga. Pengecualian lalakian yang akan melaksanakan sholat Jumat itu disuruh mandi seikungan walaupun siang hari Ramadan. Tuh Jumat kena sudah Ramadan pasti, mungkin Kamis bisa awal Ramadan. Jumat kena pasti Ramadan. Nah lalakian nih sunat sebelum ke masjid mandi Jumat itu mandinya memang sunat, gawiannya kayak mandi wajib seikungan dibasahi. Kita kubui kepala kita tapi syaratnya bakubui, jangan banyalam bakubui pian bakubui. Dan bakubui itu pun bagamat apabila pas pian bakubui tidak sengaja tak masuk banyu katalinga itu tidak membatalkan puasa karena mandinya makmurun disuruh dalam agama. Beda dengan mandi nang kada disuruh. Mandi disuruh tuh dua, mandi wajib dan mandi Jumat hari siang nih.
Bisa lah mandi wajib hari siang, bisa malam dua laki bini bejukungan neh. Lalu pian mandinya pas sudah adzan subuh. Orang sudah adzan subuh pian hanyar mandi, itu kan pian sudah puasa namanya. Namanya mandi wajib ya gawiannya seluruh tubuh banyu itu diratakan. Maka pas parahatan pian puasa bekuboy meratakan banyu. Tahu-tahu pas menguboy tidak sengaja, catatannya tidak sengaja pas bekuboy banyu tak buat di telinga, tidak batal puasanya. Beda dengan mandi yang sekedar tanziful badan wa tabarrud, mandi membersihkan badan dan mendinginkan badan, hanya sekedar badingin-dingin hari siang, itu mandi tidak disuruh oleh agama. Maka apabila bakubui kepala sengaja atau tidak sengaja banyu tak buat di telinga, hukum puasanya batal. Nah makanya saran ulun al-ihtiyatu aslamu, berhati-hati itu lebih selamat. Bila pian hendak membersihi awak hinggan pohon gulu haja, kepala dosah dikubui. Kaina bila imbah maghrib pian mandi sepuas-puasnya. Sunnat dalam kitab disebut disunnatkan hukumnya mandi setiap malam di bulan suci Ramadan setelah salat maghrib. Tujuannya untuk apa? Untuk supaya taraweh rajin. Awak tuh sudah bersih, sigar, taraweh bersemangat. Ini awak lisu, parut kanyang, bawaannya menguap bekantut, menguap bekantut. Nyaman lah anda taraweh kayak itu. Kada nyaman. Nah makanya saran ulun sedikit, ini sedikit saran lah, kalau nya diterima alhamdulillah, kada diterima kada apa-apa. Saran ulun kepada takmir masjid, nazir masjid, memperhatikan jarak antara maghrib dan isya itu berapa waktunya. Kira-kiraan Ramadan berapa waktunya? Kira-kiraan di Ramadan kena setengah jam lebih, adalah setengah jam lebih. Nah saran ulun bagusnya tuh kayak ini, isya tuh kayak apa, kita perlambat sedikit. Kayak di Makkah itu bila Ramadan isyanya diperlambat. Di Madinah sama, isyanya diperlambat. Tujuannya untuk apa? Memberikan kesempatan kepada jamaah mempersiapkan diri bujur-bujur untuk taraweh. Jangan begesakan. Memang isya itu sudah masuk, kita pencet aja tombol alarm itu menandakan isya sudah masuk. Oh berarti sudah isya. Kita berikan aba-aba kepada masyarakat. Ini tergantung masjid masing-masing lah, tergantung. Kami aja panitia kada, pokoknya kami bila isya adzan terserah. Tapi mau ada panitia nak menunda sedikit, bagus saja. Niat mempersiapkan jamaah supaya bujur-bujur kau bersiap-siap. Kita isya kita tunda 10 menit misal. Setelah masuknya waktu isya kita tunda 10 menit, kita perlambat demi memberikan kesempatan kepada jamaah supaya nyaman tarawihan. Jadi orang imbah buka puasa tuh kada tergesa-gesa pian, apalagi nah imbah aruhan di rumah membukakan puasa itu banyak nah membukakan tuh kada sawat tarawih lagi, basi simpun di rumah abut hendak jasidin tarawih orang capat bener. Nah kada sawat, jadi supaya orang berataan sempat tarawih undurlah sedikit waktunya, kan kada apa-apa lah. Mundur sedikit nih, isya itu kan panjang waktunya, kita undur sedikit demi kesempatan, memberi kesempatan kepada jamaah. Kadang beancapan taraweh sudah masuk isya langsung adzan, maka laju pulang. Ya Allah, ada nang kada pakai ba'diyah bian, ba'diyah isya tinggal buatnya langsung as-salata jamiah. Itu salah besar itu, nah salah gandal. Karena ba'diyah itu kelebihan pahalanya luar biasa dibanding taraweh. Talahkan dulu menggawi ba'diyah hanya tarawihan, tuntung-tuntung jangan begesakan pang, apalagi mik corong beti timbakan. Ya Allah, seekong nili ilapi Quraisyin sudah sini hanya wailul ummah, nang wailul gelisah. Tadahulu orang sebelah sana aja ampihan pada kita malam ini. Kayak itu aja kah taraweh seumuran? Jangan kayak itu, jangan kayak itulah. Nah makanya bagus-bagus kita, bagus-bagus parahatan taraweh itu kita persiapkan. Di antara persiapan kita mandi imbah maghrib. Nah hati-hati bener tak, jaga bujur-bujur puasa kita. Pesan berikutnya, jaga bujur-bujur taraweh kita.
Orang-orang di Terim itu tarawih ada yang sampai 100 rakaat tiap malam. Dari masjid sini 20 rakaat, witirnya kada digawi kaina menggawi para sahur. Pindah lagi ke masjid lain 20 rakaat, pindah lagi sampai 5 masjid 100 rakaat tiap malam. Di sana orang tarawihnya berbagi, ada yang tarawih di awal isya, ada yang di pertengahan isya, ada yang lewat tengah malam, ada yang para sahur. Kayak itu orang di sana. Wadah kita coba akan tarawih lewat pada tengah malam. Dede nusia nah konumpatan. Pengumuman Masjid Qaryah Thaibah HKSN akan melaksanakan tarawih dimulai setiap pukul 12 malam, pukul 00.00 waktu Indonesia Tengah, akan diimami oleh guru fulan sebanyak 1 juz Al-Quran. Makinnya kada beurang lalu-lalu karena di wadah kita ini bukan mental seperti itu. Mental kita lain, mental kita kuliah kul huwallah, idaja kul huwallah, tabat yada kul huwallah, itu mental kita. Mental kita memang kayak itu. Karena kalau dipaksa pian, coba akan paksa, dasar kada beurang, dasar bujur. Lain orang kampung ini, lain kayak anak-anak pondok. Kalau anak pondok pesantren itu bisa dipaksa, karena mereka punya kewajiban paasian lawan gurunya. Orang kampung beda. Coba pian paksa orang kampung, otaknya lain-lain. Mau aku kayak itu pacang balalawasan tarawih ku baik ke masjid lain. Nyata adanya tolak ke masjid lain. Nah, itu orang kampung ini beda. Makanya cara mendakwahi orang kampung dengan mendakwahi anak-anak pondok itu berbeda. Makanya kita tuh ketika ingin terjun ke dunia dakwah, kita harus mengerti yang kita hadapi itu siapa. Yang kita hadapi anak-anak, dakwah kita gaya anak-anak. Jangan bahasa dakwah hadapan anak-anak kayak bahasa orang tua, luput. Bapandir hadapan kakak-anak SD, Allah Ta'ala itu zat wajibil wujud, maka mengenal kunhi zat Allah. Kakak-anak kan nganga-nganga. Apa aja disampaikan Tuhan Guru, kunhi makrifat hakikat. Karena mengerti kakak-anak kan itu bukan kelasnya. Salah kita menyampaikan karena pakai itu. Dakwah di hadapan kakanakan, bahasa kakanak. Ayo diceritakan cerita-cerita yang bisa masuk ke otak kakanak. Kayak itu. Nah, makanya bila bapandir hadapan kakanak, Tuan Guru ini manganak juga. Hakon aja banyanyi Ayah Susante. Hakon aja banyanyi balonku ada 5. Hakon aja manganak. Kaina bila tapandir hadapan nang bujang-bujang, pakailah bahasa bagaimana orang remaja. Anak-anak remaja tuh biasanya kehidupannya baru berbunga-bunga rasa cintanya. Dikit-dikit layawakan kisah cinta ramenya. Kawainya menerima. Itu bahasa dakwah tuh kayak itu. Berhadapan dengan orang tua, bahasa orang tua yang dibawa. Bukan bawa bahasa kakanak. Berhadapan dengan orang berpendidikan, bahasa orang-orang intelek yang kita bawa. Bapandir dakwah di kampus, bahasa kampus. Bapandir di perguruan tinggi, bahasa perguruan tinggi. Kayak itu orang dakwah. Khatibin nasa ala qadri ukulihim. Pandirilah manusia itu sesuai dengan akal mereka bisa menerima. Nah, makanya PR bagi para pendakwah itu, yang kita dakwah ini siapa? Kita harus bisa membaca karakter audiens, karakter para pendengar itu seperti apa. Oh, pendengar ini orangnya banyak beban, ceramahnya jangan serius. Sedikit serius, layawakan, membahano. Oh, orang kampung di sini kada katuju tertawa. Orang kampung di sini katuju yang serius, jangan tertawa kita. Ceramahnya serius, kalau perlu nangis. Tapi nangisnya jangan diolah-olah. Tangisan yang diolah-olah itu tidak akan menyentuh kepada hati. Tapi kalau tangisan yang keluar dari hati itu akan menyentuh kepada hati-hati orang lain. Yaitu jangan istilah maulah menangis. Handakan padahkan orang anu lu menangis-nangis saya sih den. Sekali ditakoni orang kenapa gerang jurang pian menangis. Aku kagak dengan anu bener aja, kambingku hilang dicuntan maling semalam. Mongol jurang. Ya Allah, ada juga pian nama nangis bersalaman wan Tuan Guru ada juga. Nangis garung-garung. Udah aja Guru, sudah aku rela aja tatap menangis. Sudah aja Guru, tarik sidin tangan makin menangis. Sekali dicek sisi ngot takapit digagang cincin sidin.
Tuan gurunya becincin begagang, cincinnya tuh begagang. Orang nih sisingot panjang, pas bersalaman sisingot takapit tarik sidin, sudah aja guru aku rela tarik, aja pulang. Kesah aja bang lah. Makanya ulun cincin kada tapi begagang lagi wah ini. Kalau kau bener ya, ada nambah sisingot mencium takapit. Menang kayak ini kan nyaman kada begagang, cuma gandal bener ya. Bilanya behimat mencium takop dahi. Ya Allah. Ini nangaran ulun pakai ini akik Yaman. Ini akik Yaman, sedikit sakit banyak nyaman. Nah, itu akik Yaman dah. Orang pakai akik Yaman tuh bagus. Di antara padilat akik Yaman itu ujar nang memakai para jakian. Itu. Jadi bila pakai akik Yaman tuh para jakian jar. Insya Allah. Ini syariat aja pang, namulahkan rezeki itu Allah Taala tahu gimana berkahnya si batu akik Yaman tadi. Sedikit sakit banyaknya nyaman. Nah bintoh. Kesimpulannya, menghadapi bulan suci Ramadan, ayo siapkan dohir batin kita. Dohir persiapkan kesehatan pian, persiapkan ekonomi pian. Mun kawa kada begawi, kada usah begawi. Mun kawa, tapi ulun kada nyuruh pian kada begawi lah. Tetap ada sudut pandang masing-masing. Kalau nang kaya ulun kawa aja kada begawi Ramadan. Sebulan memang beranai. Guru-guru ulun gitu juga sebulanan beranai begawi apapun di stop sidin, bejualan sidin kada bejualan lagi bila Ramadan. Tapi bagi pian-pian yang kada kawaka ini kada bapak, lanjutakan aja. Yang paling penting puasa jangan batal, taraweh jangan tertinggal. Itu aja rumusnya. Baca Quran jangan tertinggal juga, itu yang paling penting. Karena Ramadan syahrul Quran, Ramadan bulannya Al-Quran, jangan tertinggal kita baca Quran. Dohir persiapkan ekonomi, minyak lamak, gula, uyah, roiko, sajiko, kecap, mie atau macam-macam. Itu persiapan dohir, tapi itu tidak terlalu penting. Yang penting persiapan batin, hati bujur-bujur gembira datangnya Ramadan, cangkal beribadat di Ramadan. Puasa bersemangat, tarawih bersemangat juga, baca Quran bersemangat juga. Mun kawa beberapa kali khatam pian di Ramadan, fokuskan amalan pian baca Quran, banyaki baca Quran aja di Ramadan, karena ini amalan yang paling spesial untuk bulan suci Ramadan. Itu aja gen ulun sampaikan. Ulun minta ridho minta halal. Amun ada pamandiran ulun yang kurang sopan, yang kurang tata krama, minta ridho minta halal lawan pian dohir batin dunia akhirat. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampeh, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya Pak Asian solehin solehat. Mudahan kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal membawa iman. Di bulan Ramadan kita diberikan kemampuan kekuatan oleh Allah untuk menggawi puasa di siang hari dan beribadat di malam harinya. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lafu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا فرج همومنا واكشف كروبنا حسن منقلبنا وعافنا واعف عنا ويسر لنا أمورنا وقض حاجاتنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.